Jæja, velkomin aftur í skákjenslu. Nú, ég ætla að byrja á að varga við því að hljóðu mun ekki passa við myndina, fyrstu tíu myndunar. Og ástæðan fyrir því að ég tók út upp áðan og það kom einhver helvíti skruðningur. Þannig að það bara heyrðist ekki neitt. Og svo tók ég þetta upp aftur með því að hlusta í heyrnartólunum. En heyrnartólunum voru svo hátt stillt og svo nálægt hljóðnemanum að það eru skruðningur aftur, þannig að nú erum við að gera þetta rétt vonandi og við ætlum að skoða heimadæmin sem að ég skildi eftir undir files á íslenski skákmenn fyrsta dæmið tiltölulega létt og ég spurði hvað verið svona thematíski leikurinn og það hérna H4 ég stillum peðanum upp hérna að samkvæmt Capablanca reglunni og það er einfaldast að gera það, ef við gerum það ekki þá getur svartu mögulega ekki G5 sjálfur og eftir aðtökum kannski H5, H4 og reynda að búa til einhverja veikleika og koma kóngnum inn og ég ætla að sýna hérna við leikum til þess biskup E4 og svartuleikur G5 það munur á því að hafa peðið á G3 sem er svo mikilvægt versus að hafa það á H4 er á G3 völdu F4-reitin og núna kemist kóngurinn á F4 svo fara rjókunum að skáka og svo kemur kóngurinn á G3 þannig að við rendum í vandræðum þannig að thematíski leikurinn er H4, þessi staðar jafntefli við fórum vel yfir það í vídeónu og vonandi voru allir með þetta rétt. Númer 2, hérna spurði ég hvort að það veri tímabært að drepa með róknum á E4 og fara út í peðastæðantafli. Og svarið við því er nei, það er ekki tímabært að drepa þarna. Af því að við gerum það, þá er hvítur anspenninu kóngur E2, þekkt staða úr peðastæðantöflum því svo kallar anspenni. Þetta getum við ekki leift, þannig að við þurfum að fara svona smá krókaleiðir, skáka hérna, koma kóngin inn á E3, ýmsaleiðir. Við getum reynt að reykja kóngin á C1, ef við náum því, þá getum við að henda róknum á D4 og þá drepið, af því að þá nær hvítur ekki anspenninu. Og náum því raunin með rókur H2, ef kóngur E þá mát, ef kóngur fyrir C1 þá leikur við rókur D2. Þannig að hvítur hefur biskupinn, en nú kemur rókur D2. Ef við förum að 1-1, þá kemur rókur B2, hótum biskupnum og hótum máti. Þannig að maður þarf eiginlega að fara á C1 og nú getum við að fara á D4 og drepið á E4. Ekkert anspenni, auðveldur vinningur. Þetta var bara svona smá upprifin á því sem við kíktum á í fyrsta vídeónu. Létt og laggott. Nú þriðja dæmið það var tiltölulega auðveld líka. Og það spurðum við hvort biskupinn á að drepa. Og við drepum að sjálfsögðu á a hvað a a 3 nei a 6 nei, fylgis með, a 3 mjög mikilvægt núna svartum með passívan biskup og hvað sem er hann onni og það þýðir eftir skákina þá stjórnum við hérna gefur einum svartur eitt svartur er passívur, við skoðum svipu dæmi í fyrsta vídeónu. Nú komist við inn á svörturreitina, það er ekkert vald á svörturreitunum og svörturreitin er vandræðum að tapar, við komum róknum á endanum yfir og drefum GSP. Ef við drefum A6 sem er rátt, þá gefum við biskup B2 og þessi jafnvistu höfum við séð núna inn á okkur skipti, þetta er alveg Capablanca reglan upp á 10. Hvítikóngur kemst ekkert að. Þetta hefur verið að fara að kunna mikilvægt að jafnvistu kunna. Hjálpar okkur við ákvarðanir í miðtöflum með mitt að vita svona hvert við erum að stefna. Nú, fjórða dæmið, nú fór nú dæmið svona aðeins að þyngjast. Ekki mikið þó. Næsta dæmi er úr teldriskák á milli hérna Pólugevski og Henrik Mekki. Pólugevski hafi hvítt og ég spurði hvernig hvítur myndi núna haga næstu leikjum miða við Capablanca reglun okkar og þetta er svona típist þetta er þetta góðu biskup á móti slæmi biskup og þau eru yfirleitt svona sem hvítur er með peðin á gagnstæðum litu biskupin en anstæðingurinn ekki. Pólugevski leik H4 og en nú komum við nána stöldpeðin á svartarreiti samkvæmt Capablanca reglunni stoppar hérna
allar hugmyndir að leggja G5 á einhverjum tímapunkti og þetta er basically eftir þú þá kláraðan en dæmiði fyrir Chicago B4 og öll peðin komin að hvítræti Capablanca reglan in full effect afsæki slettunar en já, við sjáum núna all svörtu peðin er á hvítrætum og það þýðir að þau eru að skotmörkur í hvítabiskupin og nú það bara komum inn og það náðu hvítur að gera hérna biskup B7 og þannig að biskupin var E6 og nú komast við á G8 færi veiklingan rauninni frá H7 yfir á G6 og það sem meira er að því að svartur búin að leika H5 þá tapar hann möguleikunum á eiga tempo hann getur ekki H6 og H5 þannig að það eru möguleik tempo þau eru farin þannig að svartur er við það lendi í leikþröng það eru tveiri veiklingar þannig að við þurfum bara að ná gegnubortinu og það kemur hér tveiri veiklingar og línur of F5 ef hann drefum með peði þá drefum við á H5 og fjarlægi fjarlægsingin er of hættulegur og svartur er ennþá með veik peð þannig að við drefum hérna D5 núna svartur er með biskup og biskup C8 en nú er svartur biskupin gríðarlega passífur og hérna kom svona já Desperation, G5 Biskupin er fastur að valda B7 ef svarti kóngur hreyfi sig þá fer hvíti kóngurinn inn fyrir gagsta áttu kóngin þannig að G5 var bara svona já getur alveg eins leikið því eins og einhver öðru og mekking gafst upp hérna sem hann er mát núna á D6 ef kóngur D7 biskup B6 stróknum D6 mát þannig að þetta var fallegt enn tafli hjá Porgyjanski algjörlega eftir forskriftun okkar og kikkið við næsta dæmi og það var strax aðeins léttara við spurðum hvernig best væri að drepa G3 og hvernig vest væri að drepa G3 og þetta er ekki erfitt það sem að Já, við eigum að vera bara að sjá þetta nú oft og það er eiginlega bara eitt vitlust svar og það er F drepa G3 Þetta er rangt, hverju liggur svartur? Þetta eigum að vera að fara að kunna Já, hann leikur H5 Harmonían hjá svartumönnum þeir eru valda alla þessa reyti hann að hvíti kóngurinn hann kemst ekki að Við eigum að vera bara að sjá þessi jafnvelstöðu nú oft núna til að menn færi bara að kunna þetta Þannig að eina leiðin til að reyna að vinna er að drepa annarkvort H3 G3 eða kóngur drepa G3 í báðum tilhugum fórust í jafntefli og í báðum tilhugum náum við svona að búa til öðru sem vandamál við ítum peðinu til F5 ef við höfum H-peðið eftir þá getum við kannski líka H4, H5 en við ætlum að íta peðinu F5 og reyna svo að búa til einhverja veikleika og koma kóngnum inn til dæmis á F5 og G6 vandamál sem við náum ekki að búa til ef að sættur með bestu uppstillinguna með G6 og H5 Þannig að við ættum að vera að fara að kunna þetta síðasta dæmið sem ég skildi eftir var úr skák frá einum af mínum uppáhaldsskákmanni Vladimir Kramnik alltaf ungum Vladimir hann með svart hérna og ef að hvítur fær sjensinn þá leikur hann kóngur E3, kóngur F3 og svo G4, loka búðinni kemur svo biskun með aðeins meiri spilið þannig að Kramnik leik kóngur F5 og núna mjög mikilvægt Gunnar 5 af hverju leikana því, því að hvítur vill leika G4 þannig að svartur leikur G4 hann er að stilla peðinu upp algjörlega samkvæmt Capablanca reglunni og það þýðir að hvítur peðin er á svörtu reitt, skilur biskup benefit passívan og peðin veik biskup D6 setur á peðið og svo ferum við kóngin yfir þetta er ekki endilega unnið en þessi uppstilling gefur besta möguleikana Nú eru allir að vinna á hvítureitunum peðin og kóngurinn tveir veikleikar það oft nót til að vinna og ef við náum leikþrönginni hérna þá tafluð innið og Kramnik gerir það hérna með algjörlega ógeðslegri leikþröng kóngurinn fastur þannig að biskupin verður að leika og hann leikur biskup E3 bán er hann að já, koma biskupinum betur fyrir hann setur núna bæði peðin og við erum eiginlega með anspenni þannig að leið og hvíti kóngur hreyfi sig sem við verður að gera
Þá kemur kongurinn inn og við vinnum peð og unnið peðsendafl. Frábært endafli, Kramnik. En nú, já, ætti hljóða að lagast, gruningurinn að fara, þannig að restan af myndbandinu ætti að vera í lagi. En efni sem ég ætla að koma að í þessu myndbandi er róksendatöfl og ég ætla að hafa svona, ég ætla að hálfgert hraðnámskeið í róksendatöflum, svona helstu svona póstum sem við þurfum að hafa reynu þar. Ég ætla að byrja á því að byggja brú. Þetta er það sem kallað er í fræðunum Lúsenastaðan. Hérna hvítur á leik. Við erum komið peð okkar ansi langt og við viljum koma í hérna upp í borð. Við erum með kóngi fyrir framann, þetta er svona eiginlega eins góð staða og við getum fengið með auka peð. Nú áður en við förum í rétturliðina, ætlum við að sjá hvað gerist ef að við leikum bara kóngur F7, við ætlum að koma peðinu upp. Þá kemur á daginn að svartur skákar og setjum svo aftur á peði. Við getum ekki valdað með róknum, þannig þurfum við valdað með kóngnum og hann skákar alltaf. Ef við reynum að koma niðurborðið, koma mótur róknum, svona sik-sakka eitthvað, þá lendum við alltaf í vandræðum að því að við þurfum að valda peðið. Þannig að við getum ekki komið á móti, peðið róni, þannig að við þurfum að valda peðið og skákar endalaust. Sama í hver áttuna við förum. Þannig að kóngur F7 hérna er ekki leikurinn. Það sem þurfum að byrja á að gera og það er mikilvægt þegar við byggjum brúna að hrekja kónginn í burtu. Við byrjum að hróku sétir skák. Það er kóngurinn þarf að fara hér. Ef hann fer hér neybytum við. Jú, þá leikum við hérna, hótum að fá drottningu og ef hann drepur þá er skák og vinnum hennar hrók hérna og drepir. Þannig að kóngurinn fer á B7. En núna getum við komið út. Við fyrirum út með kónginn. Við erum bubba. Svo sem sama í hver áttan við fyrirum. Við skulum bara fara hérna. Við byrjum á hróku C4. Mikilvægt. Og ég glemdi í næstu. En þetta er undirbúningur í því sem við kallum að byggja brú. Það sem við ætlum að gera er að koma hróknum hérna fyrir. Eða muni variantinn það sem við fórum út með kónginn á þann. Það er að fara aftur hanga. Þannig að kóngurinn kom hérna á E5. Þá kom skákinn og við þurfum að fara tilbaka til að valda peðið. Við ætlum að ná svipaðri stöðu með kónginn í burtu hér. Við skákum og förum hér. Svartur getur raun ekkert gert nema að bíða. Hann leikur bara hróknum hérna, hrókur eða tveir. Og nú kemur kóngurinn út, kóngur F7. Hann skákar. Og nú getum við farið í svona sik-sak dans. Það skákar, nú komum við hér og nú munum við að þegar það skákar og það eru neitt annað sem hægt að gera og þá kemur okkur ef við byggjum brú. Það getur ekki reyndur lengur stoppa peðið og fáum drottningin næsta leik. Það er ástæðan fyrir því að við þurfum að hrekja kónginn hingað er svo að ef hann verið á C7 hérna þá gæti hann núna leikið kóngur D7 og unni peðið. En það sem er núna, þá er hann langt í burtu, þannig að hann er ekki peðinu. En þetta er byggja brú, þetta er svona eina mikilvægri leiðum til að vinna róksendatöfl og er einn pínlegt að tefla alltaf sjálfina vel og kunna svo ekki að vinna lauka peðinu. Við getum tekið annað dæmi ef við færum þegar til dæmis að hinga. Svona. Kóngi hérna og bara svipa á stöðu. Þetta er raun alveg sama aðferðafræðin. Við skákum, kóngur þarf að fara og við leggum hér. Svartur getur við raun ekki gert sem við að bíða með kóngi núna. Við komum út, hótum að fá okkur drottningu, skák hérna, hótum að fá drottningu, skák hérna. Og með það skákar þá fyrir við hér og það er sama, með það skákar þá fyrir við hér. Þannig að þetta er alveg sama aðferðin að byggja brú. Næst þetta var skoða leiðir til að verjast, mjög mikilvæg leiðir og herramaðurinn sem við höfum hérna myndinni niður í hóninu, þetta er sjálfur Fílidor.
frakki sem að kendur við ýmsar rannsóknir sérstaklega eddatöflum sem hafa staðist tímans tönn og þetta eina af þessum stöðum. Svartróleik og hér mjög mikilvæg vörð sem að fara að kunna í hróksendatöflu. Svartróleikur hérna hrókur B6. Hann er raun skorðar hvítakónginn frá því að komast inn á sjöttu reitaröðina. Það er engin leið til að koma hérna kóngnum að. Ef við förum að reyna að færa hrókinn eitthvað yfir, þá kemur kóngurinn upp og þegar við hérna, reynum að fara réskipti þá náum við ekki anspennu og ef við ítum peðinu, þá fer hrókurinn aftur niður og nú getum við skákað. Svona svo skiljum þessa vörn að þá kannski ágætt að bróðu hverju vitleysa vörn sem verður til dæmis að skáka núna eða þá kemur kóngur hér mótum máti og þetta er vandræði. Ég held að þetta sé jafntefli á hrókurinn hér, þá getum við fara á stuttuhliðina en núna held ég að þetta sé tapatafl og svo hér og íta. Aðra leið til að nefndi vandræðum er til dæmis við segjum bara eitthvað svona lýlega leikur hrókur dýr þá er sama, við getum leikið að kóngur R6 þannig að leikillin hérna er að leika hrókur B6 og skorða hérna þetta kallast fílindórvörnin það er engin leið til að brota þetta eins og segi ef við förum eitthvað með hrókina stað þá komum við bara með kóngin upp náum ekkert að gera, við erum ekkert að fara hér ekkert að fara að gera segjum að Já, við komumst ekki eins og F6, þannig að það er mjög erfitt að gera eitthvað. Það er að svinga henni yfir, við bara bíðum með rókin, það er ekkert að fara að gerast. Þótt að skáki hinum einn, það breytir engu. Við höldum þessari blokkjöringakóngin og muniði leið og peði fyrir áfram, hrókurinn undir og skákar. Og að því að peði komi hérna, að þá er ekkert skjól fyrir skákunum. Þannig að við reynum að koma hér, bara skák. Skák og svo framvegis, skák þegar kóngurinn komin í burtu þá setjum við á peði þannig að þetta er jafntefli þetta er hins svo kallaða fílindórsvörn og mér langaði líka að renna svona aðeins yfir munin á peðunum eftir í hvað þau eru og við ætlum að byrja hérna á því að hafa kantpeð og við erum að skoða stöður þar sem að svarti kóngurinn er fyrir framanpeði prófum eitthvað svona bara svartur á leik, annars var í mat hérna kildir runni fílindur og staðan líka við getum leikið hér og svo frá aðeins en það sem er gott að vita með kantpeðin er að þau eru steindir tettumli og það má ég að segja að fílindurvörn sé svona aktívvörn en það er gott að vita að þú getur líka farið í passívvörn þú getur bara að leikið hér hrókur hinga málið það að hvítur næri ekkert að gera af því að ok, segjum að hann íti eitthvað hérna við höldum bara áfram að vera passíð hvað ætlar hann að gera? Skák, ok ferum í hóknir hvað svo? Peðið áfram og skáku við og inn í hrókin við náum ekkert að reykja kóngin hérna úr hókninu og passíða hvernig hún virkar þannig að það er mikilvægt að kunna það ef við færum okkur til hliðar förum núna í riddarapeð fyrir múlkantpeðunum og sjálfsögur getum við speklað þannig að það sem á við A-peðin þá líka við H-peðin ok, B-peðin segjum við að þetta sé svona og enn og aftur það gildir alveg að sama að ítta að við list svona svartur á leik ef að staðan er svona þá getum við farið beint í fylitor aktívvörn, kóngurinn kemst ekki dað leið á ítta peðinu förum við bakvið og skákum þetta er fílindórvörnin en með riddarapeð
ef við lendum í einhverju beyglu þá gott að vita við getum líka farið í passíva vörn með GP-in og það svipað á með hrókspein með kantpein að það engin leið þótt við náum í raun eins góður uppstæðningu og við viljum það ekkert að fara að gerast ok, skák og hvað svo við erum hér ok, reynum að íta peðinu alltaf leið, ítu því bara ég fyrir hér og hvað svo gerir sig nýtt fyrir múti í hot hérna við höndum bara áfram ok, þú skákar, en hvað svo hvað svo ef hrókurinn fer frá sjöndu, þá kemur skák ef ég hitti hérna með urinni þá kemur skák og innum peði og eitthvað svona já, það bara skáku við fyrir tilbaka það ekkert að fara að gerast við höfum ekki tíma til að fara með hrókinn hérna ring og reyna að máta þá kemur alltaf skák þannig að passívörn, hún virkar með kantpeð og riddarapeð hins vegar, ef við færum okkur og hendum hérna peðinu hinga kóngin ykkur stað hér og við erum ennþá með kóngin fyrir framan hérna rókin ykkur staðar svartur á leik þannig að enn og aftur ef að svartur á leik þá rétt besta vörnin að fara bara í fylidor blokkum kóngin kemst ekki að ef peðið fer áfram hvað gerum við þá Hvað gerum við þá? Hára rétt, þá fyrir við peðið fyrir áfram, þá fyrir við bakvið og skákum og engin vörn fyrir skákunum. En, þegar við erum komin í biskupa peð eða peð með borinu og þessum reytum, þá getum við ekki lengur farið í passíva vörn. Og það er eiginlega einfallast að hérna að skoða af hverju setjum hrókin henni í passíðavörn og þá hvítur leik svona núna erum við búin að missa fílidor nú erum við sent að skáka að því við erum ekki að skorða kóngin lengur ef við skáku núna þá peðið komum áfram og við fyrirum við passíðavörnina en ólíkt því sem að var áðan, þá var ekki hægt að reykja kóngin á þessu reytum en núna er komin eiginlega auka lína hérna á hlíðinni A-línan þá var eiginlega ekki hægt að reykja kóngin á þessu reytum að því að vantaði auka línu en núna þá lendir kóngin í vandræðum að því að við getum ekki fara út í hotnið því að þá kemur skák og núna loksins peðin voru eiginlega gagslaus hér á A og B-línunni En á sílunni þá var þetta skáka á CSU og vinna svo rókin. Jafnvel þótti að vera hér á dreipu og fá andrónningu. Þannig að þetta er unni. Færum okkur hérna, þá er náttúrulega eru komin í það sem skoðum meðla fyrst. Rétt líta það og það var að sýpað ef sáttur á leik fílidor ef hann er passífur þá lendar hann í vandræðum að því peði kemur áfram aftur við erum að steina að fara hérna bakvið af því að nú kemur bara skákin peðið áfram skák og þetta peður að dráningu og ef við ætlum að vera passífur að það er einfallega ekki bóði ég er bara ítt peðinu og það hrókur fyrir hvað kemur skák í borði ef við erum passíður þá getum við núna bara hentur með nýfir það er ómikið pláss til að vinna með skák er næst skákinn lokið þannig þetta var svona, já ég vildi fara yfir fílidor ein mikilvægsta vörnin í hrókusendartöflum og svona aðeins um munin á A og H og munin við vorum að skoða hana það sem að kóngurinn er fyrir framann
svarti kongurinn er í rauninni í bestri mögulegu varnastöðu. Eins og ég sagði þá er þetta svona hrann á skeið. Mér langar að enda á tveimur mikilvæga matriðum viðbót og það sem langar að skoða hér er svona eitt mikilvægasta trikkið, já, svona með mikilvægri trikkum í hróksetatöflum, svona einföldnum hróksetatöflum með peði, og það er, ef við segjum að svartur auðleik, hefur hann tíma til að koma yfir með kóngin? Svarið er nei. Að því að hann fyrir hér þá höfum við tíma til að leika A7 og hvort sem við förum áfram með aftarabak þá kemur núna hrókurinn yfir, hóttum að fá drottningu, kóngurinn ekki nóg tímanlega til að stoppa það og ef við drefum peði þá kemur skák og hrókurinn af, og þetta er gríðarlega mikilvægt bæði að vita fyrir sóknaraðalan og varnaraðalan, og þess vegna er rétti leikurinn fyrir svartan að leika kóngur hér, og þetta eru mikilvægstu vardarleikinir fyrir svartan í svona stöðum. Leið og peðið er komið hérna á A7, þá verður kóngurinn vera hér að hér. Ef hann er annars staðar, ef við leikum á okkur, ef hann er hér, ef hann er á þessari reytaru eða fyrir neðan, ef hann er hér, þá skáku við. Ef hann er hér eins og hann er, þá skáku við. Og fáum okkur drottningu næst. Mjög einfalt. Hann er hér, við skákum, fáum okkur drottningu og svo framvegis. Þannig að þarf að vera á þessum tveim reytum. Ef hann er komin hér, við fórum yfir aðan, hrókurinn svingar yfir, hóttum að fá okkur drottningu og vinnum. Þetta er gríðanlega mikilvægt, sérstaklega fyrir varnaðaðan, kóngur sig hér og hér. Og við kannski skoðum nánar svona frekar að dæmið þetta síðar. Og eins fyrir hérna, fyrir það sem er sækja mikilvægt að vita þetta. Og til dæmis í þessu tilfelli væri það afleikur að leika A7 því að þá getum við ekki lengur unnið af því að kóngurinn er eftir stað. Eina leiðin til að vinna var að koma kóngnum hérna alveg yfir og hinga, en það er svona, já, það er önnur saga eins og maður segir. Þótt við höfum svona mest fyrir að fara í grunnatriðin, byggja brú, fílidórvörnin og svona munin á eftir hvar peðið er, þá langar mér líka svona aðeins að hérna, í þessu hrannámskeiði að minnast á svona mikilvæga varnarumstillingu. Ok, þótt þetta borði snúið frá hvítum, þá erum við að skoða þetta fyrir svarta. Svartur á leik. Og það er mjög mikilvægt í svona stöðum að vita að rétta varnarumstillingin er að leika H5 og G6. Ok, segjum bara hvítur leiki hérna. Svo sem alveg sama segjum bara hrókur hér og setja peði eða hjálpar okkur bara, þá leikum við hér. Þetta er mikilvæg uppstilling að kunna. Af hverju viljum við stilla svona? Ástæðan er svo að eina vinningsaðferð hvíts er að íta peðinum áfram, en að því við stillum sér svona að þá muni enda þannig, ok, við hérna svona bara gerum þetta hægt rólega og komum út, segjum að hvítur ítir svona og segjum bara sem, já, ég ættum við aktífur en segjum bara sem passífur og ítum við svolítið áfram hérna. Ekki gott dæmi, en bara svona til að hérna sína. Á endanum hann mun hvítur leika hérna G4. Það er eina leiðin til að bóta frítið. Já, svartur að leik, fyrir ekki, leikum hér, G4 og segjum bara sem passífur áfram. Á endanum þá kemur F5. En nú fyrir öðru aktífur. Og svo eina leiðin til að komast áfram væri svo að leika E6, en þá erum við búin að einfalda það mikið að hafa bara eitt peð eftir og þurfum bara að passa að núna vera aktífir, setja peðin og að lenda ekki í að lúsa hennar stöðinni, reyna að fá fylidrófstöðina. Þannig við viljum stilla peðinu svona upp til að einfalda, þannig að eina leiðin fyrir hvítan til að reyna að vinna er að skipta upp á peðum og þá færist við nær möguleikunum á jafntefli. En þetta var svona, já, svona hraðanámskeið í svona helstu atriðum til að hafa í huga í
rósetatöflum, við fyrir kannski nánar í eitthvað og það verið gaman að heyra frá ykkur hvað þið viljið sjá, hvað viljið hérna hvernig efnið þið viljið fá og kannski hvort það efnið sem að ég hef byrjað á er það á flókið, er það á þungt, er það á létt og svo framvegis og já ég sé komið hérna æfingar tengt þessu það kemur að gera strax, það kemur á morgun þannig að ég hendi vídeoinu loftið og æfingarnir koma svo þannig að vonandi með þið gangum gaman af og við bara sjáumst vonandi sem fyrst, takk fyrir